Ӕнӕрлӕугӕ архайд ӕмӕ дисциплинӕ, уыдоны руаджы спорты ис бӕрзонд къӕпхӕнмӕ схизын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар дӕр. Дзоблаты Арианӕ йӕ царды нӕ теннисӕй уынгӕ дӕр нӕ кӕны. Дыууын хаттӕй фылдӕр сси ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты уӕлахиздзау. Арианӕ йӕ тыхтыл нӕ ауӕрды. Фидарӕй йӕ уырны, Мария Шараповайы ӕмрӕнхъ кӕй ӕрлӕудзӕн, уый. Чызджы разӕнгард кӕны йӕ фыд дӕр. Уый ӕдзух ис йӕ фарсмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Афтӕ хъазын Арианӕйӕн йӕ бон у сахатгай. Ууыл ахуыр кодта йӕхи, ӕртыназдзыд чызг фыццаг хатт кортмӕ куы рбацыд, уӕд. Йӕ бӕллиц у Олимпиадӕйы бацархайын ӕмӕ фыццаг ракеткӕ суӕвын. Ныридӕгӕн кӕны ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ. Уӕрӕсейы ӕмвӕзадыл рамбылдта дыууын дыууӕ хатты. Мне вдохновляет большая тройка мужчин. Это Роджер Федерер, Рафаэль Надаль и Новак Джокович. Это великие теннисисты, очень понимающие в теннисе вообще. Вот с ними бы хотела познакомиться. И женщин меня вдохновляет Мария Шарапова. К сожалению, уже закончила на карьеру, но еще Сирена Вильямс. Ӕрыгон теннисисткӕ тренировкӕты рӕстӕг йӕхиуыл нӕ ауӕрды. Цӕттӕ йӕ кӕнынц тренертӕ, хорз формӕйы уӕвынмӕ та йӕ разӕнгард кӕнынц алы ӕмвӕзадыл йӕ ныхмӕлӕуджытӕ. Чызджы фарсмӕ ӕппыныдзух ис йӕ фыд. Йӕ фыд базонгӕ кодта ацы спортимӕ чызджы, алкӕддӕр ерысты вӕййы йӕ цуры. Я в голове прокручиваю определенные тренировки, как сделать вот это, как сделать это, то. Я живу этим, уже так получилось. И спасибо моей дочери, которая меня именно это заставила. Она меня заставила поверить, потому что она работает, у нее получается, она никого не боится. Как она, у нее девиз – это слова Марии Шараповой. Раззагдӕрты хыгъды уӕвын ӕмӕ размӕ тырнын Арианӕйы ахуыр кӕнынц фондзаздзыдӕй. Уӕдӕй абонмӕ турнирты свӕййы уӕлахиздзау. Ныр дӕр та Пятигорскы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты бацахста фыццаг бынат. Когда выхожу на корт, я ощущаю одновременно, ну, как сказать, не совсем паника, мандраж, то, что надо что-то делать, надо выигрывать. Конечно, я всегда пытаюсь выиграть, но главное, чтобы была хорошая игра. Хорзы хуыз ын сты Асгарды ахуыргӕнджытӕ. Ардыгӕй рацӕуынц цӕгатирыстойнаг хуыздӕр спортсментӕ. Ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр профессионалон тренировкӕтӕн. Уымӕ гӕсгӕ йӕхи ацы спорты хуызы бафӕлварын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц регионы рӕзы. Желание и не только в теннисе, но и по всем другим видам мы видим, что с каждым годом увеличивается число желающих детей. Поэтому как бы развитие мы видим и будем развиваться дальше. Цас фылдӕр ныхмӕлӕуджытӕ уа, уыйас фылдӕр фӕлтӕрддзинад ис райсӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Арианӕ ӕмӕ йӕ фыд. Теннисы райрӕзт республикӕйы дзурӕг у ууыл, ӕмӕ тагъд ацы спорты хуызы фӕзындзӕн цӕгатирыстойнаг стъалытӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ.